Anyalaki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado ha? Ay, matulay. Win antay! Nakasagana aminan. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayo. Ay win antay! Iso anas kang nga umay ka. Dumagas ka pa yung aro dito'y balay at anda ka inistoryak. Ay na! Agap apuraak! Antay! Agluto ak pa ijabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasayaan man tadi magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Unanggal, may ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Jak nalipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, tas ikatitip ko, kiti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok anggal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayay? Inton Sabado nanggal. Ah, ay, iwan. Jak liplibatan day taapit sa, Joey. Napankamot lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo. Uy, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasan mo dumawat di na kano amo tinang ikabilan na di pitaka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japita ka na. Ay kita man lang ni nanang, agkabaway. Win nga rod, ay hindi nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanya kakaslat day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, ito na reunion tayo. Tapos makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabdanan adag iti bisita tayong agsangpad. Ay, pero nga rod, no sa dino tinang idiswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makiriyunyon. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinangidiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuin da nga igadaw. Aguray ka. Ada barya dito yung bulsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mat anakadaster kayo ang makiriyon yon. Ay, nay. Ada magayam dito yung bulsak. To yung postisya, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod. Taka na yun na malipatak iti, pangidiswak. Ay, kunak nun na po, kaukon. Kumusta ka nga, manang ideng? Ay, nasaya atak mulata. Ako si kamungay, ading ko. Ay, agtatalon lata ti tao. Ay, Ay, wag kaya, masumarunod na ba ka at kandagiti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdama ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay, ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Ay, kawan ay uwan gayam, ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy manang. Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayot mo dito'y ni Ading Lourdes. Anyang ay, naparting jay baboy manong. Uy,
nagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagiti panganan tayo apinggan. Nay, agsang putin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo manong. Barang dagiti saan ang nakaumay hindi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Yan ti Lourdes kat saan ang nakaumay day. Win nga raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumatan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, ading Lourdes. Una manang, nga maing sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti na palabas sa reunion tayo. Ay, una yan, ang nagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mo na day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan mo ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laang ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pangbibiyag na iti pamilya na. Kag ni Luida ay manang. Mangisuro-suro lang ta, ije eskwilahan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw ka no alumabas ije mansyon mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap apura ka no Iso nga minti agasikaso dito balay, no kasta madam. Iso minti agluto. Iso akanayon nga agap apura. Kay, anya nga ay. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon. Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko, napanmanan ije Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang apukaw. Ay kaya't mo asawan. At dadaamin na di jay Amerika. Pinanawan da ka. Mayat mo't di Tapno amin da, kat mangipaw da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo jay mansyon mo. Ading Lourdes! Angkal, napan matgayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino nga iti kaduan ni Manang Lourdes ti Tabalayda? Sapay nagdakal. Agmay-may sa Ay, saus. Jak man la kaya ti agna di tinagdakil abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan ay iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sabagay, no adu-aduryar, uray man wa katulong, mabalinda abayadaan. Ibagamaon, sabali ti para lutaw, para laba, sabalin to pa'y jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumat na nakatulong daytan, Angkal. Ay, kituwan na. No anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti aday ti Amerika, kabailan da abayadaan dagiti uray man no man wa katulong. Sa bagay mo't kit di nga, Angkal. Ay na, sayang, tasanda ang maramanan da ito'y nagado asagana tayaw. Sapay no siyak ti aglutaw, ay talaga sana mabalin nga agawid di asino man nga awan iyawid na. Joway! Joway Barok! Apay nanang, sagsagana mi ito'y panganan. Naday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day taantay? Itulod nakman di tayan ti si Ariaw Baraw. Ha? Tulungan da ka tumakdal. Nay, apay saan kayo na makatakdal? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinangitulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod na. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayat nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadal. Nuwan man Baraw. Nay, adapay matgayam di kat a paborito ni Nanang. Uway, in-order na tayo kumari na, karupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Ado mo titawa mangan. When mo't kit ni Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakit ay?
marigatan na tumakdan. Ken agin inayad amagnan. Manumang gaminan ti tawon na. Una nga raw, dasaan ko man anapan ni di Amerika, dagiti anak ken apo ko na. Tapno da mangaywan ken kwa na. Kita amit agmaymaysan. Dagijay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdan. Ken masapol a kibinam no magna. Kat uray mo ni nanang. Adumot kan ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adang magayam itibul sa ti daster na. Ay, unay ka ni nanang na ya. Ang adata magkit di ang mga sikaso kan ni nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Italaang manaon nga agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wain manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay na digwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laak tulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naiimas dito ikat. Nanay. Saan mo unay, kitnay? At da diabetes mo. Ha? Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisem kayo nga rudan Oh, waki! Wow! Mayaten dito nga isam ka. Ay, manang. Ay, aguray ka. Saan ka pa nga ag-picture? Apayaya. Nay, kita ay, simurot matanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan konto pa erotan. Siya gay, picturean! ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw manang. Ay, apayaya! Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, nay. Ala, amangan numatinag day tapos tisaw. Awan mo, hindi ka arupa, may amang itulod kanyak ije balay may. ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takat tirigat na ano dakkel unay ti balay. Ken ado tinangina agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay ururayang mamang sukon kan ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabit lang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang. Itulon mo man ni Auntie Lourdes. Kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangpatan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga meng? Apay awan sa balay. Kaya mo ka day ante, iti aglugan iti karag-karag at tricycle ka. ay, sa anak nagpilpilay baraw, basta makawi dak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alam mo yun, titaray na ha. Sige, itulon mo na anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumar iti agas na. Hindi nan tumot inala. Sikamang natimang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat si ka tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito Amerika. Aggastos kayo para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mingay. Agpada talaeng. Ado ti babayada ka bills ko Ay, si ka pa'y laang di agi pawit. Sus, kanayon matla siya kong.
kasla siyak laeng ti anak. Amumat, anariga tibiyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata, ado ti kwartam. Katno ka na yun kayo nga aktor. Daita ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sikat ti mangipaw it kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnama am kanyak. Manong Joey, kasano nga dito pustiso ni Nanang? Saan nan samot tan ang maingal-ngal? Sukatan nan ah. Nakaro pa yung tikabaw na. Saan abalay, tadata mo tamang kadwa kinkwana dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ni Nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwartana nga aggapaw ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Ang agmay samay. Wen nga rod bisitaon tun ni Nanang. Uwanin ah. Asino day takatungtong mo? Ni Nanang, Apay makaungot ka. kasano kuma sa anak ang makaungat? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kung nagmadkan ka, sikat ti mangipaw it sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustahan kayo laeng, anak ko? Sana ka dumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami matnanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Basig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu akasapulan may ti ado a sideline. Ay, kunak, ano naragsak ka? Kadami ng ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kau. adayulat ta amas naragragsak ti biag bumanang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kano apalan ka matunay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka lumot ti biag da ija Amerika. Nagado ka na ti babayadan da. Ay, kastaya, ading kau. Buon man ang ayun gayam. Nagmayat a kita nga da kayo amin nakakapsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilya yung kat adada. Ay, kauwan nakita mo dagiti agpokok ngagtataray. Ay na, jak ka ba ulanan ngaw awiran ida, ta nagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pa'y ida nakit-kita. Tandadamot amin ijay Amerika. Isuan naladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas ngagmaymaysa. Ay, aya, imbaglakit din tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo ngagkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, agam no pay kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, ay, inayagan ka lang agkatawa. Matinag manunag ang postisok. Diyak pa'y napairutan kay ading kaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinilis lang arudan. Punasam dagiti cabinet, ken amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita nakarugrugit to'y balay. Asino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami?
Jakabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami. Nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anain bagja pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, mano dagita nga umay, mami. Daan tim Apining, kanda gitidwa, akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang jay aircon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa ka. Nasaya at mat. Karol, Mm. ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasum ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangkot tayong dito'y Manila. Amok anya ti panagkon ko ng kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kon. Kitaan nyo man kit di, nalabaga kanukat, jay luganda. Uy, iso day jay. Oy, ni Uncle Dayday, oh. Uncle, we're here. Kamamong man English mo. Pakialam mo nga, men. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey, si mangkot kayo magkaya mo manang. Itay kay ka di pa yan nagururay. Wan, Uncle, itay-pay. Sang-sangpit milayang angkal. Ala, siya kung timang bagkat ka dagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga min ti agparking dito asidad ti terminal. Wow, nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka ti daytan? Uy, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam nakakita kanya. You look like katulong. Uy, Luisa. Imbagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kuko. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam ang nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon. Mabisina kon. Mabiit lang tayo bakda mami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin ijay salas. Uy, sika Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Pero may nakauyaw ka. Apay ko nang jackam mo, nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan pa nagpamanicure mo. Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay matday kan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo tar aramiden na. Madama pa'y ngag-review. Ni, kunak na sino jag mamap. Sika magamin san karon. Wen insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulong? Nairuam kami iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kit sika ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo? Ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dito eh. Di talagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahil pandesal ha. Agtal na kayo nga agkapsat.
Di wala tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da kasapulan ti May. Kuripot sa mga amindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak da nga agtrabaho. Kitaan nyo, nasapapay lang, napanan nagtrabaho da anti kan angkelyo. Apay nga ibagbagam dayta kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmayak mga aminti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay manupay nga daw tayo dito nanang. Upat pa'y nga aldaw Mamiss ko dayto yung bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kasi laak abak nang. Feeling back nang ko na Ahon gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Ta itugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat butin tibiyag mo nanang. Enjoy ang amami. Taagkadwa kayo itaki ni ading mo, a super rich. Agdagamat gayam dito'y salas. Agasang manday ta abisyon. Nakangato da kita sakam di talamisaan nga ag-cellphone ko nagbuybuya di TV. Kit, umay ka mo dito Kagabay tang agbuya. Kita talaga nga makapadas iti kastoy abiyag. Adapay bir di taabay mo? Dapay pulutan Di ka lamabain kada anti kan angkay. Kawanda may. Umay ka kidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, umay ka tuyaw. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknan. Ala, iyawatan nak itibir. Yung ka mo mga alajeri pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kan sana basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun Bagi mo na ito remote control. Pagpili ka, ti kaya mo abuyay. Anya ngay tinapasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una agpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Unggayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom ditoy. Anyamot ten. Di da pay mat ammo tagdalos. Aramiden dakmet ten akatulong. Benjo, agriin ka. Nabartagak pa'y ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Mabisina kon. Adamakan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da, mga rami titi day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay, amaw na ni Carol ti mangurno si titi day ta. Bisita ta dito'y balay da. Lumbang lang nga, pagserbyan ta ta. Di ka lang mabain. Di ka lang mabaing nga. Si Kate agbaing, anya data suot mo t-shirt kan pantalon. Imbag tao manay kanyak daytoy t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na daytoy dinakutong pay. Kukwa ko na, tadi namot la mausar, tanalukmagan. Awan pa'y kadida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y daddy. Anya ngay day taluntuto masidain. Chapsoy daddy. Kaya't nga taday ta, dagiti kakasinsin mo. Apay kumadida kayat. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait, ano day talutlutwo masidaan insan? Daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakarartiga. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy akiti broccoli sa anaya. Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan. Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin na si daan dayta. Among maten lang si. Oo, ala, no kasta nga allergy ka. Agorder tayo iti si Dain ni Jerwar.
Anyaya ti kayat mo? Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabain. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alungan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay namanang, saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di, idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa konbensyo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laang ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay ang matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbeng asuruam ida. Tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay ti biyag? Da kaming tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam. Apay anila ang karon nga iti kadwayo iti balay yung anak yo. US Army Jemaisa. Kenagad-adal mo't iti medicine Jemaisa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat ti tulbak ti amin. Da kayo maggamit ito kusina. Nagladaw ka mo anagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Bala, umay kayo ang tagkape tayo. Anya ti kayat mo pamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Ano ti pagpilya na? Kapay ako na itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigat ko ngayon naman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man ang ngawan asukar na tiyan. Anusan tayo kapten. Magdito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mata. Paknang da. Marigrigat tayo. Naanos da ngamin. Saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa ti naghiling at paramag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tila paramag na. Nijay vlog na. Feeling rich mo to. Tuladin nyo kumaida. Ti kinasinok da. Ni Benjo awan am muna at trabaho dayta. Dayta lag cellphone ag malmalam. Kitsika kumaa. Dito kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod. Trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawin? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawin. Kayat ko ditoy. Good, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen Agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Amom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisursur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akinarigat ti biyagyo. Sana bali insan, ibagak kini mami, ta ipauitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanan. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Ta inalak da ito'y t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded dagitoy? Wen insan, branded da kita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalak di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman ak insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga.
Kamot ay ti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kana uray dagiti yawid da apasarabo da. Inikakmot idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, wen Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gayang makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takapsat mo nga awanan. Wen kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ija baryo. Dagi jay sa anda mailako ija palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, iti terminal ti bus. Oh, kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo mat dagiti naganak yo Wananti. Oo, ante. Agadal kayo. Day ta titulbag, tapno rumang ay ti panagbiag yun. Awan. Panawag dito na nam ay abyaw. Hiling mo mag. Ita lang da ito. Na-enjoy mo magtay. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ala, Ramon, lakay. Natay ka nun ni bakit rimeng, di tadaya. Ay, kung naakon kat nga damatay, bakit? Ha? Kasano ti pan nakaamong nga damatay? Nagparik na kanya nga damatay itabulan. Na- May saa bakit ti matay? Anya, mapugtuam no ad damatay? Kawin! Kuno ada pulimi ang mamad to. Anya? Saan la nagparik na kanya nga damatay? No di ka na itagtagainap ko pa'y Agsasao ka kadi itipod no? Kawin na! Sige man, no talaga mo't lang anapugtuam ti papatay ni Nana Rimeng, anyat impatay na. Nalipatan na, tinagangas. Ya? Kila, ti papatay ni Nana Reming pare Ramon. Nakita lay din na minsan na magmag na tiyo. Kasta ti biyag, paray. Kamay sa amok amatay day dya bakit? Anya, kasano mo ti pan nakamum amatay ni Nana Reming? Kuno may sa kamamad to. Ahos, Kawin! Dito ti putam. Addan to umay abagyo no biga. anya, ayun na yan ngay. Agbagyo no bigat paray. Wen! Nagpiksa Kasano kung mga agbagyo? Nagpintas mo ti panahon na. Napintas pa'y itatasaan pa'y asimang pati bagyaw. Hmm. Ay na, 100% nga agbagyaw pare. Uray putang. At day tan tinapigsa nga angin bakit? Agbagyaw. Ay, wingaraw, lakay. Sigurado nga agbilib manen kanyak ni pare dadaw. Taimbaga ngamin kang kuha na idikalman nga dadumtang nga napigsa bagyaw. Anya, kasano ti pan nakaamong nga dadumteng anapig sa abagyo? Jak ibagbaga. Nalaingat nga rot amamad taw. Mariknak no dadumteng adidigrawon no at damatay. Anya? Alalala, isarang dagiti tawatan eh. Pumigpik sa angin. Talagang agbagyaw. Naglaing na pare Ramon. Napugtuan na nga agbagyo itangal daw tiyo. Anya, napugtuan ni Ramon nga agbagyo ita ko nam. Wine ba kayo to? Mamati akong kuwana. Kabailan na nga agpaisot agpugto. Patpatyam. Sa anak amamati akabailan ni Ramon ti agpugto. Ape anak ko nam dahita ba kayo? Kaino nabuyak idikalman iti damdamag nga adda dumteng abagyo ita. Anya? Mamati ka launa yan kin ni Ramon. Di kanto mga minagbuybuya iti damdamag.
madisgrasya ka no nila kay Tomas. Ay, kunakon kahit nga dala kay ama disgrasya. Ha? Nagparik naman ang kanya nga dama disgrasya alakay. Oo, na yan napasamak. Napugtuam manan nga da madisgrasya. Gawin! Nagparik na kanya nga dama disgrasya alakay. Kubo alakay, gati nakita iti parparmatak. Anya, agpaisumat ako ba nila kay Tomas. Ay, isong agpaso. Nila kay Tomas, di nakita kiti parparmatak. Ay, nalainga ka talaga ang mamad daw. Sige man, no talaga matla ang mapugtuam no anya tinakadisgrasyaan nila kay Tomas. Ibagaman, Kwa, natinag mo nila kay Tomas. aha, kunak man no nalaing kang agpugtong. Saan mo't ang natinag ni Tata Tomas? Anya? Dinong party motorsiklo, jay bisikleta na. Ay, sumit! Natinag nila kay Tomas, manipod iti bisiklita, gaputa na dungpar nga rod iti motorsiklo. Anya, Anya ka nga oras, na disgrasya nga eh. alas 10 ka na, iti agsapa. Sa di no lugar, tinakadisgrasya na. Ije ka no batog, ti gasulinaan. Ay, piman mo nga rod, alakay. Kumusta ka ngayon, Tata Tomas? Ay, nasakit pala ti patong ko, Ramon. Dandani, jak pala may garaw. Nagparik na kanya ka, madisgrasya ka. Anya, Amok, adinong par nakati motorsiklaw. Iso nga may kasi narungkaran. ay, kasano ko nagparik na kin ka, ti pan nakadisgrasya, Ramon. Ay, nalaingak ang mamado, Tata. Nakita nga iti parparmatak tinapasama kang kakay. Anya, Alas 10 iti agsapa, ti pan nakadisgrasyam. Kun ije batog ti gasolinaan ti nakadisgrasyam, sana ya? ay, amumat niya agpaisaw tinapasamak kanyak, Ramon. Nalainga nga raw. Napugtuak pa yung adadumteng anapig sa bagyaw. Anya, Kawen, pudno ti bagbagak. Uri agdamag kayo kung ni paridado aka anakam. Apay nga itakala sumangko bakit? Napanamay, tapay nagbayag ka nagawid. Ay, nalakay, nagis-istorya kami pa'y akan ni Auntie Ising. Apay ni Auntie Ising. Ay, no inulit, agtatakaw, jabalay da itirabe ay. Ay, kunakon kahit nga damatakawan. Anya, amumanan nga damatakawan. Kuwin. Nagparang iti parparmatak nga damatakawan. Anya, Ni mo gaman ti ising ti matakawan, nakitak iti parparmatak. Kaasi mo nga ron no kasta. ay, madandanagan ni Auntie Ising, gapot agmay may salang, jabalay da. Kasi no mo ti di agdanag ngay. Ay, no amok na ko mga iso ti matakawan iti parparmatak. Pinakdara kadagos. Anya, kalakit din, Ramon. Parparmatat ibagbagam kanya. Kaway! Kuno naglay nga amamad taw. Amok ti mapasamak iti masakbayan. Ay, no talaga lang anag parang iti parparmatam amatakawan ni Auntie Ising. Anya nga rod, tinatakaw kan kwa na. Alaman? Tinakaw da jay TV na adakkel. Saan a TV tinatakaw kan ni Auntie Ising? Ah. Inalada, dagiti agkakangina nga alahas na. Ay, manggayam! Ay, kuna no TV? Ay, sumardeng ka man, Ramon. Ah, Saan matapod no ang makitam ti masakbayan? Ha? Agpampamarang kalaang. ay sana kang nagpampamarang bakit? Talaga ang makitak ti mapasamak iti masakbayan. Amok ti tinakaw da kang ganti iseng. Anya nga ay, Ramon. Tinakaw da dagiti agkakangina nga alahas mo. Ha? Eh, kasanaw ti panakaam mo may tidayta. Ay, kano nalay nga amamad to. Makitak ti mapasamak iti masakbayan. Aniya? Uy! Kasano ko maamamwak, anatakawan ka idirabi eh. Oh, Ha? awan ti sabali anakaamwak, anatakawan kayo idirabi eh, antay. Nagparang lang amen, tinapasamak kanyak iti parparmatak. Naglaing ka matano kasta, Ramon. Wala! Naidumduma ti kinalaing ko antay. At the supernatural power ko. Nay, apay paray.
Tapo managna ka mo dito paraan mo. Ay. Ay, nagrairan na kitang tatakaw pare Ramon. Saan lang ni nanaising tinatakawan dito lugar tayaw. Anya? Dua babalay ti inuli na kitang tatakaw. Iti rabi ay. Ay, kuna kung kay. Ha? Dua abalay tinagparang iti parpar matak ang matakawan. Anya? Makitak namin ti masakbayan paray. Diyan lang ka may rupahanan na kitag tatakaw. Ay, sayang pare. Di mo laki din nailasin. Ti rupa na kitang agtatakaw. Rabi ngamin ti panagparang da kitag tatakaw iti parpar matak. Kumano aldaw? Nagsingit. Ha? Nakamotorsiklo ka da kitag tatakaw. Nagparada da kano iti adayo pasit ti kabalbalayan kay. Ayang. Gawin! Agwari ka. Apay ta pumanagna ka ngay. Ay. Anya sapsapulan. Kung naaman no makita di masakbayan, pare Ramon. Rumbang kumaang amumon man niya ti sapsapol. Ay, kwa. Ay, agwari ka. Di mo't agkuriti superpower ka. Iso adya ka mo. Sika talaga. Pare Ramon, sapsapol. Di tinilas ka winter ti asaw ko. Ramon! Tingnan, agring ka. Agwari ka. Itay pingagtataw na kiti aso. Ang sama tao iti ruwa. Maturo ka din. Sana tao ti tatawalan na kita aso. Anya? Ang mga nung tatawalan na nagiti padadang aso. Among matin nga do tagkatang-katang nga aso ita arabi. Nata ha? Wait, di ka kadyagta na ko na eh. Lungay agtatakaw di tataulan ti aso. Ay, apaw. Saan nga tatakaw ti tatawalan da? Wala lang arunan. Diyos, turbo ka ba hindi pa naturog? Maturog na kingdayin. Asino di sa nga iliyo idirabi yun eh. Ha? Ay, saan kami mo't ang nagsanga ili idirabi Verna? Apay aya? At damat nakitak alalaki ijay paraangan nyo idirabi eh. Isumat lagayam at tumanaol dagiti aso idirabi Sino nga'y dagiti ang nakitam? Kunaklakit din no sa nga iliyo dagijay alalakay. Ay na, ang mga nagtatakaw dagiti Verna. Nalabi, Julie. Sapay agraira dagiti agtatakaw ita dito'y ili tayo. Inkasimpahan dagiti nadadahil nga alad ti balay, lakay. Ang mga namakastrak dagiti agtatakaw. Awan tagtatakaw. Danag mo na ya. At dangarod nakita ni Vernang in marubayan diti balay idirabi Dagiti agtutubo dagiti nga standby. Saan nagtatakaw dagiti? Makaammo ka, Ramon. Sapay agraira dagiti agtatakaw dito ili tayo. Saan la amay may sa tinatakawan ng dito'y lugar tayo? No di ka taludan. Ay, unggahan bakit? Isaga naman di paggatang ko iti abuno. Masapa ka mapan di farm supply no bigat. Sige, Ramon. Nakaturog ini bakit? Nabanong lakit ang naglabadaitan. Ano kami hindi naban na kahit? Ay, wala siya. Makaturturog ako. Lakpay ko maturog tag buyak iti basketball ngam. Makaturturog ako. Iturog ko. Basa pa mapan gumatang iti abuno. Ado ti abuno ka mulak itong bigata. Simang putin ni pare Ramon naging matang iti abunaw. Yulay. Ngay, saan pa'y madadaw? Apay aya? Kadua kanong agabunaw itong madamdaman. Isong ay maya dito balayaw. Kasta ka day? Huwag niyulay. Ado kanuka, diabunuan na amula na. Nalabit nga agawid ang dayjay. Urayag nga rudan dito balayaw. Agkuyog kami to na mapanijibang kagyaw. Sige, dadong. Urayim latan ni Ramon dito balay. Kasi dega ko iti paggatang iti abuno. Nakasaganang magkatigatan ko na. Padumot ako at imot ko. Takas ano? Naglawa mo iti bangkag kong abuno. Dega tignay iti takas.
nakatutok ti imo kong itibakag mo. Ha? Anyat masapol mo? Itad mo kanyak ti biltbag mo. Tarasan! Sana, kung napaggatang ko iti abuno na ita. Nakasta ka ron. Patay lagat. Saan? Di na boss. Chip, pangasim. Nakasta ka ron. Itad mo si tatalukod ti biltbag mo. Itad ko ti biltbag ka, naglaon ni ti kwarta. Julta po di kwartag bagay. Awanan di kwarta paggatang ko iti abunaw. Kunak man no makita ti mapasamag iti masakbayan. Apay nga rod, di mo nakita ti mapasamag kan ka. Kunak man no nalaing ka mamad no. Saan mo nga rod anapugpan ti mapasamag kan ka. Sorry bagay. Sana po na mamatuak. Kukura lang. Salbag ka, Ramon! Nagbalatakan ka ti mading aramidam. Anya nga ita tinapasamag kan ka. Bakit? Agyaman ka, ta saan nakaapinatay di agtatakaw. Urnusang ti bagbagin. Sikamot lat pagbalaktakan ti amin. Ay na, agsingsingpet kan, Ramon! No papagayam, gitan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki Dain. Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Awanan ti bagas tayo, lakay. Awanan ti maisa ang unton bigan. Basta ka di bakit? Nay, sapay saan pa yan naalat iswildok. Di pa mo inted ni tatapon siya. Adda kwarta. Oh, aday na. 1.5 date na. Igatang mo iti half kaban abagas inton bigan. Wen. Igatang ko itong bigat. Igatang mo nga igatang Saan mo manen nga igatang iti kumkumpurme day ta inted ko a kwarta. Panunutam nga awanan ti maisaang. Anya kalaki, di na ya bakit? Igatang ko. Di ka madanagan. Ay, unay ka. Ne, nagsapa ka mo't anagrieng lakay. Pinusigo na masapsapa ka, Greg. Unay ka na ya. Tila madmadlaw mo. Manyangay ti amok. Amangan no adamanen plan-planuam apapanan. Wano plan-planuin nyo kini Lopez agayim mo. Awan. Ayat, dayta ka man ako na akong. Di mo ko naan amapan kay manen makibulang ijay laon. Di ta ka man langan. Panawan kan. Mapanak iti tirsina ni Bakit Suping. Gumatang ang iti bagas nga bagbagam iti rabi. Nagbagman na alam dahil tamanok mo paray. Wala. Mabalin aya saan? Nagbagman, tas saan nakita ni Bakit mo? Sana ka nakita, gaputa nagnaki di likod. Naging inayada ka na pa ni kulungan ti manok ko. Iso na alak da ito eh. Kay ilaban tayo di bulangan. Apaw? Nagmayak mo tin dahil tamanok paray. Nagmayat ti takder na. Ay, masigurado ka mangabak dahil ta paray. Ay na, sapay lang ko mga rol pare. Mabit lang man paray. Ang mga nod da kwartam nita. Awan kaming kwarta kita kay. Ay, awan mo ti kwarta. Ada ka kaiso na 1.5 ko dito eh. Igatang ko kumaitibagas mi kahit. Mapantapay lang iti bulangan. Siguradong agdoble da ito eh. Ay, alang nga pare. Mapanta nga raw day. At mailaban ta day ta manok mo. Nagmalas itangal daw pare. Naabak mo tinti manok ko. Ay, ngunit meron pare. Sana ba na? Bumawi tanto itong sumarano. Sa bagay mit gidi ah. Ngunit nga yan. Manong may tinabati iti kwarta. Naigatang mo kumaiti bagas yun. Ay napaw, dahil nga rin ti parikot ko pare. 1.5 tintin ni bagat ko. Ay sus, tal-tal lugasot tinabati. Anya? Ay sigurado ang makaungot manin ni bagat no kastoy. Ay mamukla ko maamabak ti manok ko. Saan na ko man na panin di bulangan. Ay salbag kit di ti kastoy. Sana bali pare. Kasi tin ako nakita eh.
bumawi tantaw, inton sumaruno ala ba? Iso nga inton sumaruno, pilyam ti manok mo mapantay bulang. Tayo man masigurado mamangyawi di tirinibaw. Naimbag arabi iyo, nanasuping. Kastamot kan ka, Juan. Anya gatangam. Gumatang ako may 5 kilo sa bagas. Ha? Itaman pa'y akinilo ti gatangam. Uwan nga ron, nana. Igam mo pa'y day takawitan ang manok mo. Siguro, napan ka man na nakibulang anya. Agi kilo kay kidin diti bagas. Nagadukit sa uyong. Rabiing. Saan pa yan nakaisaang ni bakit ko iti pangrabyan may. Nasayaan ta nagawid kayong tatang. Itay pa yung agungungit ni nanang. Kasta ka di anak ko. Sa di na tayan na. At dayjay kusina. Kasta unay apungtot na kada kayo. Nasaya tanapanunot mo pa'y kinagawin. Bakit? Ayan ti kagudwat sa ko abagas ngayon pagatang ko kanya. Kwa, ato iti 5 kilos sa ginatang ko. Dahito palaan. Anya? Pasensya ka na. Salbag kakit din! Anday ko. Awan lang arudin maisaang. Inununang payla ang tinapan nakibulang. Nakibulang may bagbagan mo. Di nakpagbalinan amaag. Amok anapan ka nakibulang. Awan di may sa amanok mo ijay kulungan. Ha? Makapahay blood ka si Kahwan. Agluto ngam saan ka amang mga na. Makaammo ka iti kanam. Anya? 5 kilo lang ang bagas ti ginatang ni Manong Juan idi Rabii, Manang Mila? Wan nga rod, imbes akagudwat ka banjay ipagatang ko. Ngam nagbalin a 5 kilo. Anya? Makapapungtot at talaga day di amanong mong bakla. Ay, nagmayat apatayaban ti banga-banga na. Ay, kaya di mo pala pinatayab manang. Tapnog na kang tiyawanan bain. Imbes nga igatang iti bagas, napanakit din imbulang. Dahil tangarod ti bisyo na apulos adi na maikat. Bisyo na aginggat matay. Ay, payman. Mangibabayin day takabsat ko Ikak man iti pagnakman na. Ha? Makapapungtot. Lalaki din na ya. Dito'y pa'y igit ti kalsada. Ti pangungtam kanya kading ko. Apay! Adaya pilpilin ti pungtot! Anytime, anywhere. Anya? Una ang manapanunutan ti pakan mo iti pamilyam. Sakbay aday ta panakibulbulang mo. Imbis nga igatang mo iti hapkaban a bagas. Impustamon. Talula kilo ti ginatang mo. Sakbay kiti nakabsat mo ti mababain ka ni Manang Mila. Ay, una yun ti kastoy. Mabalin ka di nga ijay ton. Balay nga agsarita ta. Nakababain. Adamakang kangag ka data. Ay, awan bibiyang ko. Ure pa'y mangagdaging gana iti Mars. No di mo pa'y labal baliwan day tanga ramid mo. Heh, siyak ti makalaban mo. Ala, mangan kan manok ko Mangan ka amangan, tapno na pigsa ka makilaban, inton pa naglalaban. Kadun ti mangan, wait. Nagganasan? Mayat! Ay, Mayat! Kwa, bakit? Naimbag pay day tamanok mo. Tamangan di tadakulak mo. Ngamjay putot mo. Di mo pa'y maigawan nga uray makikitam amang manganan ijay kalob ti kaldero. Anya kalaki dinaya, bakit? Di laman ang ibagbagam abigbigat. Pudno matibagbagak sana ya. Naimbag pay dagita manok mo. Kabayatan ti panangan dagita dakulap mo. Ap-aprosam. Ngam siyak nga asawam. Di mo pa yun maprosan. Anya? Ana, itultuloy mo day tangar aramidam. Ha? Siyak tulaang ti mapunuan ha. Maklaat ka iti aramidam. Anya? Anya day ta binagkat mo asang-asa ko. Kwa, mais da ito, bakit? Mais day ta? Mayata. Mais ganyam. Anya nga day ta nakasupot. Vitamins, nagiti manok ko. Kasla, agmutag da ngamin, so gimata nga iti vitamins da. Nagmayat man lakay. No gumatang ka iti kanan dagiti manok mo, may sasako.
Ngam, no bagas tigatangam, 3 kilo, 5 kilo, kan no maminsan, 1/4 kilo. Sanga-saang laang. Kan may sa, naimbag pa'y dagiti manok mo, tama igatangam iti vitamins da. Ngam jay putik mo, pulos, manipod pa'y ide, aging gaita, awan pa'y napuutak nga ingatangam ti anak ta. Kasangsangpot ko pa'y lang. Dahi taman ngiwat mo ti paspasungad mo. Yung laki din ah. Mas daawak man iti dayjay nga asawa, Mila. Ha? No may gumatang iti maes, kinaban. Abasto ka no dagijay manok na. Ngam no bagas akanan niyo per kilo. Wan nga rod nana. Iso ama pampanunot ko pa yan, ano maminsan, partsyak sa amin ng dagiti manok na, tapno sardengan nan tikas di abisyo na. Ha? Naimbag pa'y nga rod dagiti manok na, ta kompleto ti vitamins na. Ngam no si daan jay anak na, pulos, di nanto pa'y may gatangan. Ikam ti pagnakman na, Mila. Saan anasaya at dayjay nga aramiden na? Talaga anana, ikakto. Nay, apa nga dito paray? Kaslag, kakapsot ka man. Wala rot pare. Kaslag gurigurak. Ay sos, nariga rin dito paray. Naabak lang rodan di manok ko. Kasto ipela ti marikrik-nak. Sana bali ah. Tadamot ni bakit mo ang mga iwan kang ka paray. Uwan mo't kidya. Patyan nga igatangan na kitiagas ka. Diyan la patyan. Ha? Amok, yung ugali na bakit mo kasto yung adasaan ang saya tarikrik-nak. Imbis nga si kasunak. Ay, agmalmalam mapagsasawan na. Anya? Oh, apay akas na tilangam. Apay, aggurigur ka, lakay. Malamlamin akong nagtitigar-gar sa lansudong pa lang. Ay, katay ka, ate maganab mo. Uray agtudtudo, wano agar arbis, wano agbagbagyo, rumwar kalata amapan makibulang. Ala, ingka agpa-apros kadagi jay manok mo. Bareng iso, ti makaagas ken ka. Ay, hanya kamatay na. Kasto lang ang rudon ti marikrik na. Pagsasawan na ko lang. Kat, anyang nga rutinam na maam, asikaswan ka? Ha? Ultimum, salbag ka. No nasaranta ka, dagijay latan manok mo tap aprusam. Ngam no kastang aggurigur ka, umabay-abay kakit din kanya. Ha? Amo sayo? Oh, si kamot gayang bakla. Kasla papaya mat day ta imot mo. Juan Manang, itad ko kumakada kayo. Ando nga min ti bunga di papaya mi. Kasta ka di. Ay, adamat na ata. Ada na luong. Naimbagla ka ng dagiti ka anak ka. Ayun, paborito da day ta. Ay, ni Manong ngay. Hay, aday jay sila. Nakaturong. Aggurigor ngamin. Kasta unay abara ti bagina. Anya? Kasano mga men, uray nagpigsa ti tudo, rumwarlat ta amapan makibulang. Oh, anya nga ita. Ay, maganab na. Gungguna na ah. Ay, ada na panunot ko ah. Nung atamang partiyang iti may sa manok na. Apag isungad da papaya ngaynyag ko ah. Tinulang manok ko naman. Ay! Ay, katuan ah. Saan abale, tagkabsat kayo man. Uray makapungtot kan ka. Ayos lang. Anyat ko naman ang Mila. Dahil aka namin ti lablaban na amanok. Wen, kanayon mat aday ta ti irwar na. Para makita. Ay. Parche ka talaga ti paborito na amanok. Kalpasan na maluto. Pagigupak pa iti sabaw ni Manong. Sigurado ang maganasan ni Manong mo iti kastang aramidum. Maganasan na no di na mo nga na ito yung manok nan. Hay, Marwan. Iso nga iso ti ayan ti atensyon na. Dagito'y manok na. Awampay oras na kadagiti ka nakak. Iso nga parchak dagiti manok na. Nay, ita mampay. May kanuti balay ading ka. Wala!
Imayag, tanaglutok iti tinola. Antoy, umigop kay tinapudot asabaw, manong. Nananam. Mga nuso dito ti agas mo. Ay, agyaman na ka din ko Apag iso. Ay, di nak mo namin asikaso ni manang mo. Ay, Gapo, nagnanam ngagpaiso Nananam. Inlutok iti kayo dayta. Saan nga iti si Lane? Iso na idumdumati nanam na. Nagmayat da ito apapaya alaok na. Madlaw ka puro sa atin ka. Mamit lang. Ayun, nangalami ti manok. Nananam dayta manok, manong, di ba? Dayta man, di manok akanayon mo nga aprusan. Anya! Iso dayta di kanayon mo apainuman iti vitamins. Ken kanayon nga ibulang mo. Hoy, agar aramid kasi ka bakla. Hay, padasam ti agungat. Ibusak amin di manok mo kunak tumet. Awan mo't basol di manok ko. Agam apay nga isumot din ti pinartiyaw. Unay kay mutain. Apay, agpungtot ka? Imasak lang ti sabaw na. Manok ko gayam ti pinartem. Ala, agungat ka. Kas iti na kunak itay. Ibusak di manok mo. Gusto lang tapagnak, ma'am. Sana bale, kasi kati imuna nga imigop iti sabaw. Anya? Denggem ti baga, saan adakas ti panagay aya mo kadagita a manok. Ken saan adakas ti panakibulang mo. Ngam, among kumati limitasyon mo. Saan nga amin nga oras? Ket ipaay mo kadagiti manok mo? Gapo kadagita salbag a manok. Awan pa yung oras mo iti pamilya. Nang runa iti kaanak ka. Ay, no di ka pa agbalbaliw. Ibusak amin ang manok mo. Ano pa iti papaya iti balay nga isang pao ko. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Dane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, Panang Tarabay.